ukhangela ikuyasa preschool baqhuba ngoluphi na uhlobo sibamkele phaya izikolo ke ziliqela ke thatha ke ithonga lamaxesha enyakeni eziyimfundiso ebantwaneni. Mem, mandikubulise ndikunika ithuba nawe uzibulisele kubaphulaphuli bevukani. Kunjani namhlanje? Molweni tata, ku-right namhlanje, sonwabile. Okay, ungazibulisela kubaphulaphuli seluzazisa ngokupheleleyo mem. Lo uthethayo ke apha evukani ke bazali nguNolufefe Mabala waseluphaphasi eThembelihle. Sisahamba kakuhle nabantwana, kambe ngoku silapha evukani. Kanti iliphaphasi phantsi kweyiphi idolophu? Iphantsi kwaseMalahleni. Eledifre. Ewe tata. Okay, right, khasincokole usukela ke kusasa uhambo lwenu lube njani, zeziphi indawo enigqithe kuzo? Uhambo lwethu beluluhle kakhulu tata, ukusihamba nabantwana sesisuka nasemuseum. Sesisuka nasemuseum nasemall, abantwana beyofotoshutwa phaya, beyofotwa nasezipakini. Badiniwe ngoku bazobulisa abazali babo, bake babaculele nje iingoma ezimbini before siyephume. Alright, ngabantwana beyiphi age mem? I-preschool yasekuyasa mosle? Ewe tata, i-age yethu ithi 0 to 5 years ekreji. Aba ndize nabo ngono-5 years old. Baqhube njani shem kulo nyaka? Injani i-performance yabo esikolweni nakwincwadi? I-performance yabo iphezulu kakhulu tata, iphezulu. Basebenzile. Unobangela side sibe lapha kukusebenza kwabo ngokuzimisela. Khonto bangayaziyo ukudrowa, ukubhala, nee-colors, nee-shapes, everything eyenziwa phaya esikolweni bayayazi. Okay, khandinike omthembileyo mem onokwazi ukuthetha embokweni abulise abazali achaze uba ungubani. Ngopho omthembileyo? Thetha unomngqushwana azichaze igama lakhe uba ungubani. Thetha nono. Molo mntanam. Igama lami Amameleza. Une-preschool kuyasa, belubulisa. Ubulisa bani mntana? Bulisa umama wam, bulisa utata wam, bulisa umalume wam, bulisa ubhuti wam, bulisa ugogo wam. Okay, wena xa umdala ufuna ukuba yintoni? Ntombi. Ufundela uba yintoni mntana? Bathini eklasini? Phazi ufuna uba yintoni xa mdala? Uzawufundela uba yintoni? Mfundisi. Okay. All right. Enkosi kakhulu ke mem. Khandinike ke lento uthi bazasiculela yona namhlanje sibeve uba baqhuba njani eklasini. Over to you mem. Abantwana besikolo ke ikuyasa preschool. Bazoniva gogo ke ngoku ekhaya. Nenzeni kumama. Yenzani? Ndonwabile, anditsho ngubuso bakhe, fike nqume nditeketisa, ekhala ngovuyo wakhe, ndincedwe Nkosi, ndingaphosi umamam. Inyanga zoXhosa. Inyanga zonyaka ngesiXhosa. March, April, Shazimpuzi, May, uCanzibe, June, Eslimela, Ekhala, August, October, November, October, eyenkanga, November, eyenkanga, December, eyomqa. Oh, bethuna. Tata. Nkosi kakhulu, ndiyabulela. Mem, ngobani abanye abantu ohamba nabo apha kootishala? Nabo nabazali nekomiti endihamba nabo namhlanje.
Bengicimba uzobabiza ngamagama bake bavele ereyidweni. Ake bakhawulezise bazozibulisela ereyidweni bethunana. Khawulezisa sondela. Buyani uva masana. Alright. Mhlapha sekhaya isikolo saseKuyasa kuba mandi ke xa bephumile especially kukhutshwa ke onomnqushwana kuba lithuba lokokuba babone izinto baphume emakhaya baphume elalini bangene edolophini baqhelane ke ne-technology nezinto ke bangazaziyo. Oqala angathatha ithuba azibulise. Sondele embokweni. Ogwagwa eliphaphasi ndidla preschool eKuyasa, ndihamba nabantwana, ndingumisi wabantwana. Enkosi bhuti, ndiyababulisa Nkosi kakhulu. nabazali emakhaya besibashiye ngasemva. Enkosi. Nkosi kakhulu. Ukhona omnye? Noluntu Mabana, Yes, ndinguchairperson wasepreschool. Okay. Zonke eziqhubekayo zilungiswa sithi bhasi hleli kakuhle gqithe preschool. Nangosiye sabona abantwana bethu ngokuhle masibakhaphe. Inkosi Eh. Msasa. Nkosi kakhulu umzali. Ungabayeki ikomiti ibalulekile ke yona ke. Ndiyayithanda. Nkosi mama. Molweni msasazi, ndingumama uNobongile Qomoyi, ndingunongqowa phaya epreschool, sihamba nabantwana, sisebenza kakuhle nabazali, basiphethe kakuhle. Enkosi. Nkosi izawufunwa ke iripoti mama. Jonga incwadi ubuhambo lwenu lube njani izawufuna iripoti. Ndiyabulisa okwam ndingumamqathi kwambili, ndibulisa abazali babantwana, abantwana babo baphethe kakuhle, sihambe kakuhle. Enkosi msasazi. Nkosi kakhulu mamqadi uthatha iselfie sana ndiyaxelela. Mem ndiyabulela kakhulu ndicinga uba ke sigqibile ngoku andiboni omnye. Nkosi kakhulu ke lube luhle uhambo lwenu xa nibuyela ke emakhaya eliphaphasi phaya siyabulela. Abasasi ke bazawunithatha banifake kumagumbi apho banibonise ubuxhakaxhaka bereyidiyo. Nkosi kakhulu mem. Nkosi ke tata, enkosi tata msasazi. Okay, nkosi kakhulu isikolo saseluphaphasi mphulaphula eKuyasa preschool ndicinga uba ke bebefuna ke ukhe banyathele kwireyido isikhululo sesenu. Masibale ke siyaphaa ke kwi-double play yokuqala xa sibuya siphethe imibuliso ndawuthanda nje abe mnye umphulaphuli ya. Imibuliso kwi-afternoon drive yasekapa. Tata Msasazi, uthetha noSandisa Ngcaba apha eQhumane. Ndibulisa usibonisile laa dlokova kuthiwa Kalinge. Nkosi Tata Msasazi. Nkosi kakhulu thina omnye umphulaphuli ndinganiqhathi bethuna nani nifumane ithuba lenu nibulise masijonge kweli cala.